Welcome to Prayer Mountain sa Malaunay. $725 meters above sea level. Yeah. Taas. Namin karon diri sa Prayer Mountain diri sa Malaunay. So na dito ang kuan Puhagan. Diri nga side is Pamplona na nga side ya. Diri nga side is kuan Twin Lake. Muna yang kuan Kaluha nga bukid. So inanag kurma ang among gianhi diri. Tara sila oh. Bye guys. Alright. Whee! This is GL Chenes, and if you like my travel video, don't forget to subscribe to my channel. Alright? Whee!